las 3 se va pa'l beauty, a las 4 va pa'l mall. Pa' eso de las 5 estaba Paul. Se hizo la boobie y el booty, viste de Christian Dior. Activa a todas sus amigas con un call. La bebecita bebe Link y bebe Wiki. Fuma marihuana y también se mete friki. Cena bella con la friki,